דער בעלזער רב זכרונו לברכה איז געווען אמאל אין רוסלאנד, אין רוסלאנד האט און דער עולם האט זיך מזכיר געווען ביי אים אז ס'גיסט דא און ס'מאכט א חורבן אין די פירות דא, ס'גיסט ס'מאכט א חורבן דא אין די פירות, האט דער בעלזער רב נישט געענטפערט, ער איז געגאנגען ווייטער פרעגט עפעס א אינגל וואס לערנסטו אין חדר? זאגט פרשת ויצא, זאגט אזוי איז דאס אז מ'ליינט פרשת אז מ'לערנט אין חדר ויצא גיסט, מ'טאר נישט לערנען כי תצא טאר פארן צו גיסן. אזוי זאגט בעלזער רב, האט ער געזאגט דעמאלטס בעלזער רב אזוי, עס שטייט אין של"ה הקדוש, ידוע די קדמונים האבן מסדר געווען די פרשיות לרוח הזמן, לויט די זמנים, האט ער געזאגט בעלזער רב אז פון פאר חודש אלול ליינט מען שופטים און כי תצא, ביי ביידע שטייט כי תצא למלחמה, יא די וואך שטייט כי תצא למלחמה אויכעט. און די אנדערע וואך שטייט זיי פארוואס זאל דאס איז זמן מלחמה פון א אידן מיטן יצר אה איז זמן מלחמה צו ס'איז מיט די אויגן אני לקה ועינינו לקה ראשי תיבות אלול צו ס'איז מיט די מויל לא רגל על לשונו סופי תיבות אלול מ'קאטשעט זיך ס'איז א מלחמה יא מ'ארבעט אביסל. והיו כקרבכם אל המלחמה, ווי ברענגט דארט נברדזשאנער רב, והיו ס'איז א שמחה אויבן אין הימל, אין הימל טוט זיך א שמחה כקרבכם אל המלחמה זאגט ער, אז די הינט דערנענטערט זיך נאך נאר צו מלחמה. אין והיו זאגט ער עצם אפילו ער איז נאכנישט לוחם, ער קומט אריין ער גייט ער גייט לוחם זיין איז שוין א שמחה אויבן אין הימל, זאגט ער וניגש הכהן זו קודשא בריך הוא, דאס איז די אייבישטער, און ואמר להם שמע ישראל אתם קרבים היום אל ירך לבבכם, איר שטארק זיך איך וועל דיר שטארקן, דער רבונו של עולם זאגט דעם אידן כקרבכם אל המלחמה איך וועל דיר שטארקן, לאז זיך נישט, פארליר נישט די אמונה אין זיך, ווייל מען ווייסט די וועלט זאגט א אינטערעסאנטע זאך אז מען נעמט נעם א קינד, דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט אין טבע אז יעדע גוף אויף די וואסער שווימט ער אויבן, אפילו א מת. ער צאפט אויבן אויף די וואסער, שווימט אויבן אויף די וואסער. יעדער, ווייל ס'איז א טבע. מען דארף נישט האבן קיין כשרון אויף דעם, ער שווימט אויבן. ס'איז א טבע, די גוף איז שארף אויבן. פלא פון א זאך, נעמסט די קינד און האלטסט אים ער שווימט, אין א רגע גיבסט אים א לאז לאז אפ די הענט, ער פאלט אראפ אונטן. פארוואס פאלט ער אראפ אונטן? ס'איז דאך א טבע אז די גוף איז אויבן. דו ווייסט פארוואס זאגט ער? ווייל ער פארלירט די אמונה אין זיך, ער פארלירט די ציטער, האסט אים אפגעלאזט. ווען א מענטש פארלירט די אמונה אין זיך איז קעגן דעם טבע, די טבע פון א מענטש איז דו קענסט זיין א איש מלחמה, דו קענסט לוחם זיין. נעבעך ער זאגט ער פארלירט די אמונה אין זיך, איך קען נישט, איך קען נישט, ביסט ערגער פונעם מת, די מת, די מת זיצט אויף אפילו אויבן, דו קענסט אוודאי, דו קענסט, והיה כקרבכם אל המלחמה, דאס איז די גרעסטע שמחה אויבן. רבו לטייער מסייען אותו, דער רבונו של עולם ווארט אויף יעדן אידן, מיר זאגן די וואכעדיגע סדרה, מאיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו, וואס זאגן חזל הירא מעבירה שבידו, איז זאל שטיין מאיש החוטא, פארוואס שטייט מאיש הירא? זאל שטיין מאיש החוטא, זאגט ער ניין א חוטא איז גארנישט געשען, א חוטא קענסט תשובה טון, קענסט תשובה טון, א ירא מעבירה שבידו, איך קען שוין נישט, איך קען שוין נישט, איך ווייס נישט, איך קען נישט, דער אהיים, דאס איז דיין תקנה נאר אהיים. די איש מלחמה, דאס איז חודש אלול. דער חודש אלול יעדע איינער, די אויגן, די מויל, יא מען ארבעט, ס'איז א אנדערע חודש, א איש מלחמה. ווייסט איינער איז געקומען צו רבי ישראל סאלאנטער א בחור האט זיך מייאש געווען, איך שוין נישט קענען, איך קען שוין נישט מיטן יצר הרע, האט אים געזאגט תוס' זאגט אין ראש השנה טז, א פארוואס איז די תקיעות מיומא דמיושב, תוס' ברענגט א ירושלמי, ווייל לערבב את השטן, וואס איז ערבב את השטן, ווייל ער זאגט אידן טוען תשובה און משיח קומט. אידן טוען תשובה, משיח קומט. האט אים געזאגט דער שטן, די יצר הרע, ער גלייבט אז דו קענסט תשובה טון, און דו זאגסט דו קענסט שוין נישט תשובה טון, דער יצר הרע גלייבט אין דיר מער ווי דו גלייבסט אין זיך. דו פארשטייסט דיין בראך? דער יצר הרע גלייבט, ער האט מורא אז דו וועסט תשובה טון, און דו גלייבסט נישט דו קענסט תשובה טון. זאגט ער אים אז דער יצר הרע, דער יצר הרע גלייבט אין דיר מער ווי דו גלייבסט אין זיך. נאר פארקערט ווען א מענטש ווייסט אין יעדן מצב, ער גלייבט אין בורא עולם און רבונו של עולם ווארט אויף אים. דער הייליגער חתם סופר זאגט די וואך א מאמר נורא, ער זאגט שטייט די וואך חתם סופר א מורא'דיגע, ער זאגט עס אין צוויי שטיקלעך, איינס גרעסער פונעם צווייטן אבער פייערדיגע ווערטער, ער זאגט שטייט די וואך וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר יגור שם, ובא בכל אהבת נפשו אל המקום אשר יבחר השם, ושרת בשם השם אלוקיו ככל אחיו הלווים העומדים שם לפני השם. זאגט דער חתם סופר מ'רעדט דא יאמר נא הערט א לשון מי שדרכיו מקולקלים, לא עלינו, ער איז נעבעך פארפארן, מקולקלים, ואי הלוי זאגט ער הנלווה והנדבק לאחד משערי העולם זאגט דער חתם סופר. ולא במקום אשר בחר השם, ער האט זיך נישט צוגעקלעבט ברוך השם, ער נדבק לשערי עולם. זאלסטו וויסן זאגט ער, ובא בכל אוות נפשו די ערשטע תשובה, לויף אריין צווישן אידן, גיי, זינג, א רב אדער רבין, ובא בכל אוות נפשו זאלסטו וויסן איז עם משרת ככל אחיו הלוויים, פונקט ווי אלע, פונקט ווי אלע גרויסע. חלק כחלק כחלק זאגט דער חתם סופר. לויף אריין דיין זאלסט ברענען צו דעם דאס איז נאר דאס איז די תיקון, לויף אריין צווישן אידן און דעמאלטס צו זיין חלק כחלק כחלק ככל אחיו הלוויים זאגט דער חתם סופר. זאגט ער נאך א הערט דעם לשון זיינעם, פארליינען לשון, יאמר לנו משדרכו מקלקולים, והוא הלוי הנלווה והנדבק לאחד משערי העולם ולא במקום אשר בחר השם, אם דעתו של זה להשיב. זאלסטו וויסן איין זאך וויל איך פון דיר זאגט די אייבערשטער אז העיקר היא החשקות והתאווה רבה שבוער בקרבו, דאס ברענען איך וויל תשובה טון, והתאווה רבה שבוער בקרבו להשיב ואז מיד תקבל תשובתו, גלייך וועט נתקבל ווערן דיין תשובה, כדכתיב מן היום אשר נתת לבך להבין ושמת בני אלקיך לשמוע דבריך, און מאז זאגט ער יבוא בכל אהבת נפשו וחשקו רב אל המקום אשר יבחר השם. המדריגה העליונה של כל הצדיקים, ובישרי הכוסי ושיירת את שם השם אלוקיו ככל אחיו הלווים העומדים שם לפני השם, כעושים הדבקים ונלווים שם לפני השם כן יהי חלק כחלק כחלק. מורא'דיג. רבותי, שמחה אין אזא חודש, די אייבערשטער פאדערט פון דיר, יא זיי א איש מלחמה, יא דו קענסט, כי תצא למלחמה על אויביך, די באקאנטע אור החיים הקדוש די וואך, כי תצא למלחמה זאגט ער למלחמה הידיעה, מלחמת היצר, זאגט ער להסיר מורך, ווייסט וואס הייסט מורך? א מורך א פחד ורך לב, ער קען נישט די יצר, ער קען נישט מיטן יצר הרע, זאגט ער פארוואס, זאגט דער אור החיים הקדוש ווייל וראית זעה מיט דיינע אויגן סוס ורכב עם רב ממך, זאגט די ערשטע פראבלעם איז אז די יצר הרע איז א סוס מוכן למלחמה און איך נישט. די יצר הרע איז אליין געבוירן א סוס מוכן למלחמה זאגט ער און איך נישט. די צווייטע פראבלעם איז זאגט ער ורכב אז די הרכב פון דעם חומר איז נוטה צו גשמיות צו ארציות. די הרכב דאס איז חושקת חובקת עולם זאגט ער די די ארציות אזוי די הרכב. און די דריטע פראבלעם זאגט דער חיים הקדוש עם רב ממך האט שוין אנגעמאכט עבירות א בארג האסט זיך שוין צוגעוואוינט נישט קיין גוטע זאכן. און וואס טו איך ס'איז אזעלכע דריי ואי בעיניים זאגט דער חיים הקדוש כחראה שאין לה הופכין. וואס טו איך דא? זאגט ער דארפסטו וויסן, זאגט די תורה לא תירא מהם, דו האסט נישט וואס צו מורא צו האבן, פארוואס? זאגט דער אור החיים הקדוש דעם לשון, ווייל אין אמת, אם היית בא למלחמה בכוחך, ווען ס'קומט מיט דיין כח, טאקע אין בך כח לעמוד במלחמה זו, אבל כיוון שהשם אלוקיך עמך, איז כוחו גדול להצילך, כי כשבא אדם להיטהר ימינו יתברך מקבלתו, ונדבק להשם והוא יכניע מצריו, דער אייבערשטער וועט מכניע זיין מצריו, ממילא וואס האסטו מורא? ער זאגט דאך חיים הקדוש טייטש המלכו מארץ מצרים, המלכו מצרים ווייל אין ארץ מצרים האט אויך מפרק געווען די קליפה פון קדושה, זעסטו דא א אות מופת וחותך.